Hello everyone, good morning. Pini ke Monday. Lasi mondir lutjipo. Hodai ke ini si lut lut he. Pini ke ini si lutjipo. Ini tu abang ave. Diphu damjui. Masi ini si pini mondir lutjipo. Oh, lake chainong gakhir, adha liter veve he, osomar aphan pi alo, la kapasuji punon. Ono mondir kelut ta lo, mondir ta kelut ta pen gakhir nangpaso, gakhir nangthon-et lo ma hedi. Gakhir paso. Amek prang thai lo banghini ta. Bodmas atum amek prang-et lo banghini ta. Apo ke achu kangso-i pu laphan. Achu leke rough. Say good morning. Morning. Morning, mommy. Uncle, good morning. Hey. Aphu pen Ankur si kejuilo banghini. Ankur. Ankur pen ne vang lo. Aphu phu along si do Ankur ke, mo ke. Di, ne thana de mondir kelut isek di. Hello everyone. Non sa la jun tang thailo, breakfast tang thailo. Anke non ne an tunpo pulo. Pini la bonghom hedi, masala pensi tunji. Angse, lason bonghom akangtang hedi. Kelep tang ephar lo, ephar ke tuvi tundetlo, la ephar abang ke non tunpo pulo. La koson abang ke tun nanglang do-ik non nanglitum. Ne non la ahu lep-et la. Ho ahu do, ahu leple lo, ahu leple si ketunji. Nanglang do-ik non nanglitum. La ne gute ta lep-etpo. Ingtangpik. Ahu kangtang mati di. La ahu ke hedi, ahu ke varvelo, ahu pen pensi tunji. La amu kedo mati di, lake moning aphan bikokpo, amu ne, bonghom abang kangtanglo mati di, lasi abong amu abang bikokpo. La an ketun ke men-etlo, non ne dak bonghom tunpo. O, netum dak bonghom along pidun-ik hedi, la piyaj lo, harson ke-er, la harson so ketoktang, ke la biri kakreng, anke paspuron, anke la jira ketoktang, ladak pidunpo. Jangthu ke la rice bran oil hedi, neli pu laso jangthu si netum chobom. Dak jangthu solo pulote piyaj pidunpo. Jangthu solo mati di non. Ne ta piyaj pipo. Dak pidunpo harson so ketoktang. Ke la biri ta pidunpo. Ke dak pidun thupo, la paspuron. Anke la sek ringranglo mati di, ladak non ne la keleptang bonghom hedi, ladak pidundetpo, lang cham pamisi hedi. Pidunlo. Non dak pipo ne, isi. Pen turmeric. Lapen la mix pame nangpo hedi, anke cook vek nangpo. Mane mix thailo mati di, anke la alomso aphan hedi, sipek nangpo. La alomso phit pen hedi, ako neli la langthupo. Gas ami abangke ekdom pabihek ni hedi. Te sekhai khak de abong hom men le ko hedi. Ako neli la kuk thuchekpo. Hera phak nang pulo hedi, lasi angbong angbong alom hedi la pini dunbom nangji, ingvui dunbom nangji. La arji dingkluilo neli kuk. Ingvui dunlemde longte abong hom ingjir de nang pulo hedi, lasi ingvui vivedetlo. Nonsi kangvuilo, arji dingklui aphi. Ladak neli pidunji ke masala ke dhania powder, anke jeera powder, anke sabji masala. Birik aduk dote birik aduk pidun me, ne amo birik akreng si pidun mati di. Lasi birik aduk abangke pipelo. Neli dak kejok-i aseng masala anon jokpo. Lake sabji masala lo. Ye dhania powder pen jeera powder ke mix rape. Mala helo. Neli gotei ta la ingvui rapetpo. Gas ade abangke pabi arni. Olte sekhai khak depo. O ladak long elaichi la ta pidun me. Ne long avedetlo, long elaichi abang hedi ikdetlo, amatsi ne pidundetlo. Pidun lop longte hedi, angnim abang nem prup plung son dopo. Bonghom athe abang hedi, lapu pum dak unlo mati di. Non alomso 1-2 minute aphan hedi, lapu kuk thuver nangpo. O, non lang-i nang. O, la ne ketun aphan ke di, men-etlo. O, non ingvui phu lang di. Pasek ring nangpo hedi, anke asu ta sumit tik longke. Coba ite nanglitum lason ketun ik tha, ba dak to ketun ik ta, iklo mane he. Sita neli non ketun koson hedi, neli paklang iklo. Lason jo, ok athan ason lo. Neli ketun aphan men ik-etlo. Non ne gas abang off chekpo. Anke la kuk thuchekpo, gas off et aphi hedi. Take ajat ta pinang nilo, lake simple lo. Neli la alu tinta enpo, la alu ke-upji, up pen la pitika kabonaiji, mane alu ketumji. Lapuson mane alu pitika kabonai nanglitum nanglangdun iknon. La gotei alu ta neli dak phole along up-etpo. Anke mo tumpo. O la non menlo mati di. O neli la ulai-etpo. Lason alang pachiti pamelo jo. O, vorek jokasu do o. Sone bang khai bang tum pupu neli ke vorek jokasu pusi pupu. Arong pipik pik lang ya. Lapen non ne limu vai ami pu, lemon juice kabonai aphan hedi. Limu thenei vai. O, bhat kerela akrap mat nathu pen dam nang. Tol hai lo jo. O, limu theke. Hai ne vaipo. Limu juice bonaipo, arni sopik mati di. Ke la vo atum ta sang nangchehanglo jo, la than ta sang kepilo, vo atum aphan ta. Angkur pen pirbi ke daksi do, vo aphan sang kepi. Ako te ta son pangjir ni nangpo he. Tum ni nangpo. O, to kerahi along jangthu pipo. Do nane, asap ta chok la harson aso pasek aphan hedi, la ta chok. La jangthu solo mati di, ladak ne harson kelok hedi, tok por por si pilo pangjeje. Laso alu a-recipe ke hedi, ne dak hini along si nangcharlidun, hini ke ason ason ahan tun thek-o. Lapen alu pitika lason ta chome pu hini si nangkethan. Lasi nanglitum alu angsek itum choselet ong plong theji, lason chobonai ik tha, chomesen thu-o. Hini ta alu ke thu-o mati di. Ne dak ke Rejo kasu pen hala birik hedi, ladak pidunpo. Pen dak pidunpo ingti. Pasek varet ta nangne lake. Sek ong te hodai mati di, la pasek un nangne. Kini ladak la kitum tang alu an hedi, ladak jok un-etpo. Anke la gutei ta mix pame nangpo hedi. Jangthu pen, harsun hanso pen, lapu mix pame nangpo. Ke alom so pado nangpo, pare kemen. Ini kemen tang hedi alu ke. Oh, tang along apar ke neli alu pitika kabonai. Jo lang-ik tha. Chomesen lason nanglitum ta bonai-ik tha. Bonai ta theklo mane he nanglitum ta. Sita neli hem along kabonai amatsi neli nangpaklang-iklo he. Pini ke limu juice bonai pi o, mane arni sopik mati di. La pirbi abang bonai bomlo. Sonsi bonai nang jo. Ene kesor apot do hedi, amatsi hala abang enamdedetlo ke lason na ros nangchonchot kuma hedi. Ke dak kejok asong ke lalo jo, lake sini, anke lake ingti ke-ik, anke lake ingti kelok. Anke lang ke non fridge alongsi dolang, nang ulailedetlo. Non le ulailo pulote pidi, non le lang ulai dam pulote gorom epo mati di, lasi lang abang ke mo la nimu sor tang-et hedi, la nimu sor tang-et si lang abang ke enampo. Angkur pen ni ta daksi do, anu pirbi adung, di ingni dunlun di. Phang-okpik an mati di, gorompik, fan ta japbomlo jonta. Jo, fan japbomlo, sita ekdom gorompik an. Lasi la juice bonai, pirbi abang, anke la jundunpo anke. Lason animu ke hedi, aros do thekpik. Koson amen ta kaji nimu pulo bo lason animu amen ke. Jo lason leppo, dak hedi, samus pen hedi, pu hener detpo, anke dak alang dopikpiklo. Jo lang-ik tha, alang sorpo non pirbi abang. Ekdom lang dopikpik asang. Jo. Ke-ong, ong, alang hedi. Tha, la pumphovet mati ke-en. Pumphovet ta hedi, juice thu kedo pik an jo. Jak hedi, la ta-an do ho. La pasta vet sita ke-en. Pirbi langdunpo. Lang kangsam. Opo. Pasi chukruk mo ba? Langdunpo, anke dak mix dunpo non sini. Sini. Ba, sini mix dunpo. Dunpo, lake ingti akelok abang lo. Po, ingti ake-ik abang lo lake. Black salt. Anke la gutei ta la mix pamepo. Anke mo cup along dungpo. Pirbi juice kedungpo, cup along. Sir sophan sandal ka-order pi jo, Crocs Hopscotch along. Lahelo jo, sandal ke. Lake pink color si nai pu la aning dokde ta ho. Neli non han nangtun ta lo. Lasi lang chinglu dam-et la. Mo le ako chetong tu nang. Bojar kevang non Rupjili pen banghini arni kangsam. Osomar aphan chips lahai nai nampi. Bojar, Dengaon bojar an. Pu Rupjili lo. Banghini, osomar aphan me pajangkang ya, pirbi do hem abang. Aduk dopik an jo. Tovar kabonai mati di, aduk dopik an. Aduk dopik. Itu mang le lo jo. Jo lahai jo, minam dam. Hai. Sir mek pra lo, sir nangkechiri lo. Mami! I'm here. Hang, oh. Hi, come here. Serso ke aning jili along mir lang echordun lok jo ho. Arni kangsam. Lang echordun lok ke. Ke netum ke kejui angkur pen banghini. Oke, Pirbi lo. Oke. Pirbi nang lang chimlelo bo. Padat pamo chingdon lo bo. Lang ma. Padai rino oi. Netum non jojo chethapji angkur pen banghini, dipa. Apa? Han an menthai lo, la ke non rup jili an ehor lo, ke an echopo pulo. Oh, an chotang ele ako chotang thunang. Netum non an chopo pulo. Ini abang avedet man ingsamri nang naklo jo. Lasi pini video ke daksi pajutpo pulo, an ta chotang thailo. Lasi good night. Bye. Good night.